Ndikulandireni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe mpulogalamu ina ya Danga Langa pano pa Times. Cholinga cha pulogalamu imeneyi kupeza anthu m'madera osiyanasiyana kumva maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhudza tsiku ndi tsiku. Lero kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe tikumva maganizo a anthu. Kodi vuto la kusowa kwa chimanga, ena akutero, ena ali nacho tinene pano, koma ena akuti pakadali pano chimanga chakudya, chifukwa tikamba za chakudya ku Malawi ndi chimanga. Vuto limene lafika potani? Timve kwa Amalawi eni ake akuona ngati vuto lili pati, chachitika nchani kuti tangokolola miyezi yapitayi yochepayi chimanga m'makomo mulibe, nanga tipange motani tonse pamodzi? Ine dzina langa ndi Matthews Kasanda, tiyeni tikhalire limodzi mpulogalamu imeneyi ya Danga Langa. Choyamba tikudziweni dzina. Dzina langa ndi Juma Musa. Kuno timati kwa Mgona, eh? Katikati mwa Lilongwe. Tukambapo za mwina kupezeka kwa chakudya pa chilungamo chake, mwina matumba amene atsala kuti inuyo chaka chinocho nkudya alipo angati? Matumba amene atsala kuti mwina ndikudya lilipo thumba limodzi ndi hafu. Banja mumakhala mulipo anthu angati? Banja tilipo anthu 4. Yeah. Koma chimene nchokwanira kuti udzafika mpaka na kulimanso kudzakololanso? Chakudya ndiye sichikukwanira kunoko, kuli mavuto adzaoneni kwa Mgona. Yeah. Mukuona ngati vuto chifukwa mwinanso tilekeze, ndingopereka chitsanzo kuti chaka chinocho mwina chitha mwamwayi mwachoncho tizalimanso kukolola, koma amapezeka njala ikubwerabe. Mukuona ngati mwina chifukwa vuto imene mwina silanu nokha, ambiri vuto ndi lomweli, mukuona ngati vuto lili? Vuto limene lidabwera lokhudzana ndi chakudya kamba ka kabweredwe ka mvula, kusinthasintha kwa nyengo kumene kukuchitika, chifukwa kwapangitsa kuti mwina anthu chakudya akhale nacho chochepa. Mmene mukutiona kwambiri ndi vuto, inuyo fetereza mumapeza bwinobwino, koma vuto ndi mvula. Vuto ndi mvula, chifukwa zoti imene inavutira chaka chino madera ena mvula inakokolola ndi fetereza anapita pachabe. Mukuona kwanu, mukuona ngati answer kumavuto onsewa, chifukwa vuto lotere limene ndanena kuti kwa zaka zingapo lakhala likubwerabe, tipange motani kuti mavuto ngati amene mwina asamapitirire, chifukwa chakudyatu ndi moyo? Chakudya ndi moyo, komabe ulima sitingasiye kulima. Tikungopemphabe boma kuti mwina lithandize thandizo la fetereza kuti mwina tikathe kukwaniritsanso kulimanso chaka chino. Funso langa lotsiriza kwa inu, mwina thandizo limene mwina munakafuna mwina boma kuti kulowera, mwatchulapo kuti mwina fetereza, komabe mwina mwachimvemvemve kuti mwina amene akutimveranso, chifukwa program imene cholinga chake Danga Langa, cholinga chake choti anthu ngati mmene takupezana apapa, adindo akuluakulu amve maganizo anu, pempho thandizo limene mungalifune kuno kwa Mgona ndi lotani pa nkhani imene ya chakudya? Thandizo limene lingatipemphe kwa boma loti mwina athe kutithandiza kuti mwina atilandiritse chakudya kuti mwina tilime moyenerera ndi fetereza otchipa mtengo. Tathokoza kwambiri, komabe mwina malangizo kwa anthu ena, chifukwa ena chimene chimachitika mapeza kuti mwina akololabe matumba, mwina tiyerekeze ine mwina ndimakhala ndekha, kungopereka chitsanzo kuti mwina ndimakhala ndekha ndakolola matumba mwina atatu mwina 4 kuti akhoza ndikwana, koma ena amapezeka kuti akugulitsabe. Malangizo anu ankhale otani? Mwina chimachipitsa nchaniso kuti, komanso langizo funso imene la kumapeto kwa inu lero lino? Okay, mwina langizo limene ndingapereka kwa anthu ena kwa amene anatha kukolola chakudya chochuluka, chonde chakudyacho achisunge, asagulitse. Ndiye langizo limene ndingapereka kwa anthu ena amene anakolola mochuluka. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imeneyi ya Danga Langa pano pa Times. Maganizo anu ndi ofunikira kwambiri kwa ife. Chabwino, nanenso pobwera kwanu ndanyadira kuti mwina zimene ndalankhula zikatha kumveka kwa mtundu wonse wa Malawi mu dziko lino la Malawi. Mayi wanga, dzina, Amalawi akudziwa? Ine ndi Daina Ndeule, kumuzi wathu ndi kuneno, koma panopa ndimakhalira ku Area 50 ku Lilongwe konkuno. Munachona ku Lilongwe, nyumbamo matumba achimanga ali mwangati? Ndibe thumba lina lililonse lachimanga. Ndizitheka bwanji? Mukhala bwanji zaka miyezi mpaka kuti zafike nthawi ina? Apapa ndiye kuti tikungodalira kuti tikapeza kaganyu basi nkugula ngati okomani. Vuto likuchokera pati? Chifukwa ndikudziwa zoti munthu sungasankhe kuti nyumba mwanga musakhale chimanga, chifukwa ku Malawi kuno timakhulupirira kuti ukadya waitema. Chimene chikuchititsa kuti inuyo nyumba mwanu ngakhale hafu la chimanga isapezekemo nchani? Vuto limene lachitika chaka chinocho ndi feteleza anasowa. Ngakhale anthu ndalama anali nayo, koma koti angagule feteleza sikumapezeka. Feteleza wake yemweyi wa mushopu kapena uja amati wotsika mtengo? Wotsika mtengo uja sadapezeke, komanso wa mushopu anakwera mtengo kwambiri. Nzoti anthu ngati ifeyo kuti tibe zochita zodziwika sitingakwanise kugula. Chabwino, mwina mukuona ngati kuti tithetse, chifukwa singamakambe za vuto lomwe lomwelo chaka ndi chaka, tipange motani kuti dziko vuto ngati limene lisamatipeze? Ine ndikuganiza ngati atsogoleri a dziko lathu lino, kwambiri akonze kwambiri kufetereza kuja, chifukwa fetereza uja akatsika mtengo, olosati wa makuponi uja, koma aliyense akatsikako mtengo, anthu timakwanisa kugula, ndiye timakhala ndi chakudya chokwanira. Ndiye ngati mdziko olo pakhomo mwakha kuti muli ndi chakudya chokwanira, mumapezeka kuti mumapanga chitukuko bwinobwino, chifukwa ndalama imene mukanagulira chimanga mumapezeka kuti mwina mugulira zinthu zina zapakhomo. Koma panopa ndiye kuti tingoti kangopeza kandalama kena kalikonse, tingogula chimanga. Zotsatira zake, ngakhale ana, ngakhale azikuluakulufe, sitikugulaso chovala. Chimanga pano chili bwanji bigili, mwina kumene mumakhala, big and bigili kapena thumba la chimanga la 50 kg linafika bwanji? Panopa ndi 15,000. Malangizo, mwayi wanu woyankhula mwina mpulogalamu imeneyi, malangizo kwa anthu amene mwina ali ndi chimanga ndi thumba limodzi kaya 10, ena atu amakonda apa msangamsanga chapita. Inu langizo lanu ngakhale lotani? Anthu ngati amene ndingolangiza kuti chimanga chimene ali nachocho achisamalitsitse, chifukwa mwayinso oti angagule chimanga kusogolo kusikuoneka, chifukwa chimanga chingokwerabe mtengo, pamene ngati zaka zambuyozi mwezi ngati uno timapeza kuti chimanga chamwina tikugula be 4000 tu, koma pamene panopa tikugula nthawi mwezi ngati omwe tikugula 15,000. So zoti podzafika January mwina idzakhale 25,000. Ndiye chimene ali nachocho akadangopanga zoti achisamala, asaononge. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imeneyi ya Danga Langa pano pa Times. Zikomo kwambiri. Zikomo. Yee! Choyamba, takupeza pamalo ano a business, ndikhulupirira dzina akudziweni? Adalitso Maxon. A Maxon, nkhani ili pano kapezekedwe kachimanga mwina kudera amene mukukhala, mwina kuphatikizaponso pakhomo pano. Kumeneku cha chimanga chilipo chokwanira kudzafikira nthawi yozakolola, ndikhulupirira? Ah, padakali pano mmene ndikuonera, chimanga chikusowa padakali pano. Ndiye zoti mmene anthu adzafikira kukolola chikupezekabe, ndikukayikira, chifukwa pano chikusowabe, zimenezo sizingatheke. Kusowekako, inuyo mukakhala pasi nkuwunikira, kuyang'ananso mmadera amene mukukhalamo, mukuona ka chimene chikuchititsa kuti mwina, chifukwa vuto imene chaka ndi chaka timapezeka kuti likubwerabe, vuto lili pati? Zikutivuta pati Amalawi? Chaka ndi chaka vuto limabwerabe, koma ndiona ngati gwero la vutoli ndilakuti anthu ambiri amalima mbewu zopanda fetereza, kutengera kuti akugulitsa mbewu agule chimanga. Zotsatira zake anthu olima chimanga akuchepa chifukwa chodula kwa fetereza. Ndiye ndikuganiza ngati kuti mwina kuti vutoli lithe, mwina fetereza atatchipa, kuti zikhoza kuthandiza kuti anthu ena apeze thandizo malima chimanga mosavuta. Gwero lalikulu imene mwaona inu ndi fetereza? Kaulesi palibe, anthu akumalima ndithu? Anthu oti akulima kuchokera momwe anayambira mbuyo kufikira panopa, sitinganene kuti anthu ayambolesi lero, ndi zabodza. Anthu akupitirizabe kulima. Zoterozo sitinganene kuti anthu ayambolesi, ayi. Anthu akulephera kulima bwino chifukwa choti fetereza ndi wokwera. Kulimbikira kulipo, koma zipangizo? Olokalamba kumene akulimbikira, koma zipangizo ndi zokwera zopangira ulimi kuti utheke wachimanga. Ndizona. Mmene mukuonera, chifukwa sitingamakhale mwina chaka ndi chaka kumalira, chifukwa mawaso chaka chamaso tikhoza kubweranso pano kumazakambanso nkhani yomweyomweyi, tipange motani monga dziko? Chifukwa nzeru za awiri atatu zimabweretsa yankho. Tipange motani monga dziko kuti vuto limeneli litithere pakati pathu? Mwina kufotokozera azilangizi amene amadziwa za ulimi kwambiri, akhoza kuthandiza njira ina yothandizira ngati fetereza abazidula choncho, kutengera kuti tizigwiritsa ntchito manyowa ngati fetereza moyenerera. Ngakambe yoncho pamenepo. Chabwino, tibwereko. Sipamalephera pena awiri atatu, si onse. Ena zimapezeka kuti mwina kukolola kucha nakolola mwina timatumba tomvekerako kuti mwina tikhoza kupitabe miyezi ingapo, ma mwina chifukwa chaka COVID mapezeka kuti akugulitsa kumene mwina achonse kuti azakutsogoza zioneka. Langizo lanu ngakhale lotani kwa anthu otere? Anthu amene ngati akuona kuti akolola moti mbali yawo zili bwino, kuli bwino mwina mwake kupirira mu zinthu zina zimene zimachitika kuti chimanga chagulitse, kuti aseve mavuto awo. Mwina funso langa lotsiriza nkukhala ndi pempho kwa adindo pa nkhani imene takambirana, chifukwa programu iyi ndimanena mobwerezabwereza kuti cholinga chake nchoti maganizo a anthu mwina amene ali kutali, mwina sangathe kuwafikira adindo aja, maganizo awo amveke. Pempho lanu ngakhale lotani kapena uthenga wanu kupita kwa anthu otere? Kwa anthu amene ali ndi chimanga chambiri kapena? Uthenga wanu, mwina pempho kupita kuboma ndi lingakhale lotani pa nkhani imene? Okay, ngati kutakhala kotheka kukhudzana ndi boma, ataperekako mwina Kandalama kwa makampani ogulitsa fetereza kuti mwina mwake tizifikira kugula mochipa, zikozothandiza mongopempha eti apo. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe program imene ya Dangalanga pano pa Times. Zikomo. Zikomo. Amene mwangotipeza umene mwatipeza mkatikati mwa program imeneyi ya Dangalanga pano pa Times. Mpulogalamu ya lero tikucheza ndi anthu kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe kumva maganizo awo pa zakusowa kwa chimanga chimene vuto limene anthu ena ali nalo. Kodi iwo akuona ngati vuto limeneli chachititsa nchani? Zikuvuta pati kwenikweni? Tipange motani monga Malawi tonse pamodzi, chifukwa timadziwa kuti kuno ku Malawi ukadya ndiye kuti wayitema nsima, ndiye chimangacho chikasowa kodi tipange motani? Tiye tikhale limodzi. Dzina langa ndine Matthews Kasanda. Tikudziweni dzina komanso tinene kuti Amalawi akudziweni. Adzinanga ni Changata James. Changata James, mukukhalira Kwa Ng'oma. Ku Lilongwe konkuno? Titati tinyamuke pano njinga yanu apa khwerere ukafika pa khomo, matumba achimanga tikapeza angati kunyumba? Ah, kulibe. Kulibiretu? Kulibe, timayita kugula pang'ono kagaya, pang'ono kagaya. Munda mulibe? Simmalima? Munda tilibe, tilima bwanji munda tilibe. Mulibe munda. Mwina ndakufunsa funso lovuta kuti mwina munda mulibe pena, koma ena amatha kubwereka munda mwina nkulimako. Inu zimene simunaganizireko? Mavuto a ndalama. Aha. Chabwino, mavuto a ndalama ali poteropo. Mwina mukuona ngati thandizo inuyo, chifukwa munthu pena ukakhala ndi vuto umaganiza kuti, "Ah, ineyo vuto langali," umakhala pasi nkulingalira vuto imene ndili nalo, mwina kuti lithe ndipange motere. Inu mukuona ngati thandizo imene mungasoweke kuti vuto lotere muthane nayo, chifukwa la chimanga, chimanga chofunika kuno ku Malawi? Chimanga chimafunika, nkhani ntchito zikumavuta kuti tipeze ndalama kuti tigwire ntchito zikusowa. Monga ine ndimapanga zomangamanga, mali pano chaka chino zandivuta kwambiri, sindikugwira maganyu ngati imene ndimagwira zaka zonse chifukwa kusowa kwa ndalama amene asoweramo. Kusoweza kuti inuyo kulimako sikwenikweni, koma mumathamangathamanga, mukathamangathamanga mugule chimanga. Ya, ndiye ntchito. Zimenezo chaka chino sizikutheka? Sizikutheka kwa. Munakafuna mwina penanso nkukhala chete nkulingalira thandizo imene mungafunike, mwina munthu kukuthandizani, chifukwa muchananena kuti vuto limakhala nthawi zambiri ndi yankho. Vuto limene muli nalo, thandizo limene mungafune ndi lotani? Thandizo langa ineyo lifuna kuti ntchito zizipeza kwambiri, azilembe anthu a ntchito ambiri. Tikupempha president, ntchito pano zimavuta kwambiri, alembe anthu ochuluka, ntchito zizipezeka. Mwati mumapanga zomangamanga, koma ndakuona njinga yakabaza iyi, mumathamanganso imene? Ndimapanga ndikakhala zomangamanga zandizivuta, yeah. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imene ya Dangalanga pano pa Times. Maganizo anu timalemekeza ndipo mudziwe zoti afika patali kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Choyamba tikudziweni zina, mayi wanga. Ine ndine Anita Banda. Mayi Banda, nkhani pano ku Malawi tikadya ndikuti takagayisa ufa tayitema. Kunyumbako kuli ufa wochuluka motani? Chimanga tikapezako matumba angati? Apa apa kunyumba kulibe thumba, kulibe soufa. Pano panabwera kuti ndzaguleko komani kuno kunsika. Ukokomani nchani? Ina sakudziwa. Ufa uja wambikira amesa ntimabikiri. Uli pabwanji pano mmene ucha? 2000 kwacha. Abigire kacha. Mukuona ngati vuto, chifukwa kupezeka ndi chakudya nyumba, kusapezeka ndi chakudya nyumba ndi vuto. Vuto limene mukuona ngati chikuchititsa nchani kuti anthu angapo, chifukwa sinu nokha, tafunsapo anthu enanso akambanso kuti kulibe chakudya. Vuto likumachokera pati? Vuto ni kukwera kwa fetereza. Eya, ndiye anthu fe monga ngati ife timapeza movutikira ndalama, sitingakwaniritse kugula fetereza chifukwa fetereza ukwera mtengo. Thu fetereza uja ochipaso mtengo uja amasowaso. Munthu ukhaza kukhala nayo koponi yoti ukhaza kugula, koma kuti upite ukapeza mzere kuno ngati uko anthu magonaso komweko. Ndena makoponi amathotheka osagula, ogonera mnyumba chifukwa chosowa kwa feterezako. Etu. Inuyo mukunena zoona, kulimako munalima? Chifukwa ndimacheza ndi ena, ndafunsa, anaona zoti mwina sanalime, munda alibe, mwina zikuzomveka. Inu munena zoona kuti munalimadi? Ine ulima nalima, koma vuto ni lalikulu ni limene lolo fetereza nalibe. Eya. Ndiye tikukamba kuti ndi vuto, tavomereza. Tikukamba kuti chaka ndi chaka mwina nthawi zasi pamalephera anthu angapobe, koma zimangosiyana kuti chaka china mwina achuluka, mwina acheperapo, koma vuto limeneli limabwera chaka ndi chaka la chimanga, kusowa kwa chimanga, kusowa chako. Tipange motani monga dziko, ngakhale inuyo panokha komanso dziko, tipange motani kuti mavuto ngati amene asamapezeke? Mavuto amene apanafunika ngati a president ataganizirapo pamenepo. Eya, chifukwa alimi ambiri alephera osakolola, vuto la feterezalo. Ulima akhaza olima, udzala mbewu ija, uyisamalira, komabe yopanda fetereza amene inagukira nthaka munthu sangakolole. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga pano pa Times. Zikomo kwambiri. Zikomo. Dzina, Amalawi amene akuonera ndi kumvera kuti Ine ndine Likison Laison, kwathu ndi kudowa kunalunga. Ndithu ndithu. Kunalungako chimanga chiliko chokwanira? Kwathu boma la Dowa timadziwabe timalima kwambiri chimanga kukhuzana mwina make madimba ndi minda, koma nkuone kuti panopa chimanga chavuta ndithu. Vuta la fetereza. Fetereza watani? Sanagwire ntchito bwino? Fetereza nkuone kuti chimene chitika chaka chino cheti fetereza wavuta kwambiri, manga kudula kwa fetereza. Nchifukwa aliyense aulephe kufikira kuti mwina akapeze fetereza kuti mwina apitize ulimi wake. Vuto mwalunjika kwambiri pa vuto la fetereza. Ndekuti munthu ngati mukamba za fetereza, ndekuti anthu ndithu kulimako amalima, koma feterezayo zipangizo zimene zikusowa pamene mukutsindika kwambiri twe. Tene chimene nabwera panopa kwambiri chimene ndingakuwuzeni mtundu wa Malawi kuone kuti zinthu zafika pena pake povuta kwa basi. Kulima ife monga ti boma la Dowa ndi limodzi limene limalimbika kwambiri kulima kwa basi, koma vuto fetereza amene wavuta. Inu kukhomoko mulibe chimanga? Kunena mopa Mulungu, matumba angati atsala? Ine chimanga chimene nacho papa ni matumba kwana 6, koma ni mtedza ndinakola 150 peros. Ndiye 6 muli pabwinotu, mwina banja mwina muli anthu ochuluka kwambiri. Ine ndi ana okwana 7, apo palibe chilichonse chimene chingachitika ya. Zoti singazafike chaka china. Ndiponso sizingatheke ya. Ndithudi. Mukuona ngati tipange motani chifukwa chaka ndi chaka kumabwera mavuto ngati amenewa? Timakhala takolola, kungopita mwina kanthawi pang'ono, miyezi pang'ono, vuto la njala labweranso. Monga dziko tipange motani kuti vuto ngati kuthana nalo kwathunthu, kutheratu? Ine chimene ndikanapempha kwambiri monga ngati kwa president athu wa muno Malawi, akanatheka mwina kutiganizira kwambiri kumbali ya feterezayo, mwina kudulitsa mwina zinthu zinazo, koma kufetereza kukhala mwina akanatiganizira kwambiri mwina wake aliyense fopeza munthu amene kudya ndithu sima wina aliyense ndopeza one kuti fetereza wadula kwambiri, nanga kuti chakudya tichipeza bwanji peza nanga fetereza wadula kwa basi. Pamene pa president akanatheka ndithu mwina kutiganizira kwambiri ndithudi. Pala anthu ena, funso langa lotsiriza kwa inu, pala anthu ena amapeza kuti ngati mwe mwakambira mwati mwe ndi matumba 6, ngati ndisaulakwitsa mwatero, ehe, mapeza kuti matumba aja nawo akudziwa kuti mwina sangadzafikire mwinanso nthawi inanso, mwapezekabe mwina chifukwa chaka ndalama pena pake agulitsa. Langizo lanu ngakhale lotani kwa anthu otero o inunso simugulitsa? Ine nkone sindingagulitse, nanga sapo moyo wanga suli pa chiopsezo kuti chakudya sindifikira chaka chamawa ya. Ndi langizo lingakhale lotani? Nkone kuti chimene ndingapemphe kwa wina aliyense amene ali kachimanga kochepako, mwina angofunika asagulitse, nanga sakagulitsa pera akazunzitsa mwina ana ake, komanso azunzitsa mwina make miyoyo ya anthu onse amene amatengapo gawo kuwathandiza. Ndithudi. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imene ya Dangalanga pano pa Times. Zikomo kwambiri. Zikomo. Choyamba m'bale wanga ndikudziwe dzina. Ine ndi Laston Saulos. A Saulos. Mwanyamula sawa, ndakuonani. Sitimadya zokha, timayitema sima. Kunyumbako ufa uliko wotani? Mwina nkuzapemphako chimanga chiliko chochuluka kwambiri chokwanira bwinobwino kuzafika chaka chamawa? Kunyumba kwanga ndi kulibe chimanga china chilichonse. Mopa Mulungu. Ndipo ndionenetsa monena ndithu. Pavuta mpotani, koma apatu mwagula sawawa koma mukuti ufa kulibe, mukadyera chani? Ndiwene ndikachoka pano ndili nkandalama ndigulenso kaufa ka 200 apo basi ndikadye kunyumba. Chikuchitisa nchani kuti anthu lero chifukwa takolola chakumene miyezi yapitayo, si miyezi yakalekale, situnapite miyezi, koma lero kumapezeka kuti chimanga nyumba mulibe, zikukhala bwanji? Kudula kwa fetereza kumene kwapangisa kuti anthu ife chakudya tikhoza kuti tilibe chakudya m'makomo mwathu. Chifukwa chakuti fetereza anapezeka, makobidi kusowa, makuponi apezeka kuti mpaka na m'manyumba matonongekera m'manyumba chifukwa chakuti misika yathu ikuvuta. Ndalama ndi imene yavuta pa Malawi pano. Ikadakhala kuti ndalama ikupezeka bwezi ndikuti chakudya tili nacho, koma fetereza wokwera, ndalama itisowe, ndikuti chakudyaso chimapeza kuti chikutisowa m'makomo mwathu. Mukuona ngati tipange motani kuti vuto limeneli tithetse kapena kulichepetsa kumene? Okay, mwina kapena atsogoleri athu akanakhala zoti akutipatsa upangiri weniweni kapena utsogoleri odziwika bwino, bwezi chakudya tikukhala nacho. Koma ngati utsogoleri ukutivuta, chakudyaso chitisautsa. Koma atsogoleri angamabwere mmakomo nkutiloza kuti tazilimana pamwe kuti mwakuti atsogoleri atani? Chifukwa atsogoleri amatineni, amakatiuza tiye tikalimeni, atani atsogoleri? Nanga sikudula kwa zinthu kumene kukupangitsa kuti zinthu zizipezeka zoti zikutisowa mmakomo mwathumu? Kanakhala zoti zinthu zikupezeka zoti motchikirapo mtengo, ndekuti definitely bwezi mmakomo mwathumu chakudya chipezeka mosavuta. Chifukwa kuyang'ana madera akumudzi ngati kunoko, kuti tipeze kuti tili ndi chakudya bwinobwino, timadera zoti tilime, tikolole. Koma ngati ulimi unasautsa, ndekuti chakudyaso mmakomo mwathu tipeze zoti tilibe. Ndekuti tinangopempha zoti atsogoleri athu mwina atakapeza zoti akutsitsako zipangizo za ulimi, mwina kapena tikadapeza zoti tili ndi chakudya. Tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe mpulogalamu imeneyi ya Danga Langa pano pa Times. Zikomo kwambiri. Zikomo. Choyamba tikudziweni dzina. Dzina langa ndine lino ndi Mbondo Mapanda. Bambo Banda, makomomo mukayang'anira mwina situation ya chakudya, zititengera mpaka na kudzakololanso chaka chamawa? Pone ndipavuta kombe ifane kuti zinthu sizikuyenda. Chifukwa chani eti? Zinthu zambiri eti zakudula, oko chimanga imene chikudula, oko anthu athu akumudzi amakhala kuti chimanga, ife timakhala muno mtawuni, akhawa kutani kodi akubweretsa chimanga nomagulisa. Papetupo kake kufika mapeto a December, pese kuti anthu aja chakudya chokwanira alibe mukumwawo, akhawa kuvutika magawo ndi njala ndi zina zotero. Inu mukakhala nkuwunikira komanso mwinanso kumvanso, chifukwa mwina pena timacheza ndi anthu ena kumva maganizo awo, mukucheza m'madera, chikuchititsa nchani kuti tizikhala ndi vuto la chifukwa chakudya ndi moyo, timakamba mobwerezabwereza, chikuchititsa nchani? Nkhani yomwe ikupangisa chano ndi kukwera kwa zinthu kwambiri. Chifukwa chani? Zaka zapitazi zinthu zinali pa low price, panopa zili pa high kwambiri, and movanso ndalama chayolora 5000 atuluka ija. Chabwino, tipite mwina thandizo limene lingafunike la mmangummangu, msangamsanga, kuti mwina anthu tisavutikise kwambiri. Mukuona ngati tipange motani monga dziko? Chifukwa si cha munthu mmodzi, tikhoza kulozawo koma timavutika ndi ambiri, chifukwa kumafuna kugwirana manja, kuthandizana. Tipange motani monga dziko kuti mavuto ngati awa asamatigwere? Okay, ngati dziko apo pafunika kuganiza mwanyuwani tsopano. Imene inayi program ya Danga Langa pano pa Times kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Cholinga chake kumakhala kumva maganizo a anthu pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhudza tsiku ndi tsiku. Kumene muliko, tsiku linanso Times izakupezani mpulogalamu yomweyi ya Danga Langa kuti muzapereke maganizo anu. Koma lero kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe timamva maganizo a anthu pa zakusowa kwa chakudya, vuto la chakudya limene anthu ena ali nalo. Si onse, titsindike pano, koma nene kuti ena, ndipo chiwerengero cha anthu amene mwina sitingathe kunena kwenikweni, komabe anthu ena ali ndi vuto limene lakusowa kwa chakudya mmene akambira eni ake mpulogalamu imeneyi. Ndiye tinene panonso kuti maganizo amenewo si a Times, koma a anthu amene tapeza kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Danga Langa, ndipo kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe mujandanenera, dzina langa ndine Matthews Kasanda, ndipo pamakina panali Henry Chulu. Ine ndapita. Pitizani kuonera ndi kumvera mapulogalamu otsatira pompano pano pa Times.